Tini tai baisa norong bai video to bujaka. Video rok khaya keduma songkha. Views rok bo maya keba. Ke video rok bo khani lasi jai tongkata. Ke tabak thang dongo. Iyo kukchu bunani bagoi hugo. Ke nai tongdi hugni mai rok bahai ke muni tongkha. Kisap nai lesini ta tini ke nai tongdi kurungai no joyasuk. Thangai tong tabak. Mosri bulajang ke ibang ke khamalai orang ke mai punai nugi mangkana ke bosta ibang majane khamal ibang ke mosri taung ke mosri bai no bugo agini jora ro ke dulungo ke bugo tabang ke mosri yo ke da buo ko nugi mangkana Hello guys, tabak finally hugo sopai kya nadi sini mai rok bahai oin tongkha bahai ke moni tongkha eko nugi mankhana kurumulala oin tongkha mai eko nai thoto kino lengmani kisa haksalo nok bai Haipano sukta haksela haksal pono sisa tete ta ko baksa baksang ke rai paijak rai po paikha ordek ke tai ordek tongkho iko busuk bang sini hok nogi mangkhana ibokai mai rai paijak kukchu hino abono khai sungkai tak khoroksa kukchu toi peka bokai camera rogo kani lasi jaga nei di kada bin tong mung rok bin kok sama rok nei de babu suk phan ganang ei mai thai rok nei di nogomang khana moni tong khata bong mai lunga hapai jakta angkai iko cái mai rồi phải ra ít cái dừng cái mai đây là cứ Kukchu mani rok kukchu mani phunong nai nai thakte Bayang mo nai dito takay Bocah katang raga, kola bati. Kalau kau orang wajib kasih kamu. hai kino khaika nugi mangkhana mosri bai agini jora ro angkai dulung bai ro khayo ambai ki salamai roni nango ke ke bu ai paile liya lachini burung liya wati phai mani tak tara khura so indong kyo aise aike je mala sipura aike bosta ro maitong siang ke aike kukchurok ke mathum ka jala taba kukchurok se chaka bai maphung sio kai bosta sa se manchio ike chino goni sakrak chungma ai swati phaini nai tongkha
watui phaini nai tongkha oboni bagui tak watui bu phai tongkha kai bu manliya ingke bosta jase mansi kai bosta jabai no thangui ma tongkha tabong nogo watui ro kai maiki siongo oboni bagui tak thain tong nogo mai bosta japuro se pailiya siki thangrui thangka oma lengmani se iko baksa baksa ingke raya ko ingke wati bu ko somoi dongha phabu phaika wati hai tongo lengkha lengkha Sabo nogo sopaika wati phaimani ingke khaimanliya wati phai tongo pura lengsuka ingke video asung sinai norung bagai the next video asung sinai next video malai sinai norba tayo siya